Tamassi tikilluaritsi, isiginnaartut, naalaartut. Tassa ullumikkut nakorsaaneqarfimminngaanniit nalunaarfigitippunga maani Nuummi aamma ataaseq, suli ataaseq covid-19-imik siumorneqarsimasoq nappaateqarluni taamatut. Taamaalluni massakkut Nuummi inuit marluk taamatut eqqugaallutik maaniipput, kisianni nunattalu sinnerani taamaattoqanngilaq. Suli siumugaqanngilagut nunatta sinnerani. Aamma maannakkut paasisavut naleqqutaralugit oqaatigisinnaavara taanna nutaaq ullumikkut paasineqartoq maani Nuummi imaassinnaavoq tunillatsissimasoq. Taamaammat massakkut taanna naleqqutaralugu nunatsinni pissutsit sukaterunissaq tullinnguuppoq. Tassami covid-19 siammannginnissaa eqqarsaatersuutigalugu. Taamaammat ualimut sisamaniit sukaterinerit aallartissapput. Tassa imaapput upalingaarsimanermut tunngatillugu ataatsimiititaliarsuup taama nappaatinut tunillagaasunut oqariartuutaat naleqqutaralugit ataatsimoorfiusut inunnut qulinnut sinnerlugit ineqartuni maani Nuummi, Nuuk massakkut pineqarpoq, Nuummi tassani pinaveersaartinneqassapput, imaappoq inerteqqitinngussapput. Pinaveersaartitsinerit piginnaarlutik inerteqqitinngussapput. Tassa illit iluaniippat imaluunniit silami aaqqissuussinerit eqqarsaatigalugit. Aammalu taanna inerteqit tassa ullumikkuminngaanniit atuutilertussaassooq sapaatip-akunnerata tulliit pingasut taamaatissaalluni. Nuummi pisiniarfissooq centeri, taperiartarfiit, imerniartarfiit, timersortarfiit, aamma timigissartarfiit Nuummi matineqassapput. Neriniartarfinni aamma sutorniartarfinni massakkut aamma inerteqqitinngussapput, tassa tamakkunaniilluni, kisianni noqqaaseqarsinnaavoq tassa pajunneqarluni tamakkuninnga nerisassanik tassanngaanniit. Aamma inerteqqitinngussaaq Nuummiit angallanneq nammineq angallatiminnik illoqarfimmut imaluunniit nunaqarfimmut allamut ingerlaarnissaq inerteqqitinngussaaq. Innersuussutaanngilaq, inerteqqitinngussaaq. Ilinniarfiit tamarmik namminersortuuppata imaluunniit pisortat ingerlataassappata aammalu meeqqeriviit tamarmik matineqassapput, kisiannili immikkut ittumik aaqqissuisoqassooq. Tassa upalingaarsimasut sulisuisa meerai paarineqarnissaannut tunngatillugu. Ulluinnarni pisiniarfiit nalinginnaasumik tamakkua nerisassanik tunngatillugu nioqquteqartut ammassapput. Kisianni uani piumasarineqarpoq aamma pisiniat imminut ungasissaat tassa 2 meterissasut. Tassunga aamma atatillugu oqaatigerusuppara uippakajaassanngilagut. Pajuttorneq, nunatsinni pajuttorneq uninngilaq, aamma sinerissami pajuttorneq uninngilaq, nioqqutissat tassa ingerlaarujussuupput pisiniarfinnut allatulli. Taamaammat tamakkua assigiinngitsut innersuussutit ippassiamikkunik taasaqattaarnikuusagut innersuussutit, eqitaarinerit, assamminnerit, eqimattanik tassani katersiinnerit pinaveersaartinneqassapput. Innersuussutit malikkisigit pingaartupilussuuvoq. Aamma oqaatigissavara inuttut ataasiakkaatut immitsinnut paarinissarput taanna pingaartupilussuuvoq. Aamma oqaatigeqqissavara uani ippassiamikkunik tikittartut eqqarsaatigalugit innersuunneqarnikuupput, sapinngisaq tassa angerlarsimassuusi ullut 14-it. Kisianni tassa aamma taakkua innersuussat ilai malinneqartarsimanngillat. Taamaammat pisut allanngorujussuarput. Uggornaqaaq mianersualliorlutik eqqarsarluarsimanatik arlaatigut taamatut iliuuseqaraangata. Kisianni piffissaanngilaq massakkut tamakkuninnga oqaaqqissaarisaqattaassalluni. Kisianni uani oqaatigerusuppara aninaveersaalaaritsi, angerlarsimagitsi, eqqaameeqarpusi, sanileqarpusi, kammalaateqarpusi, aamma utoqqartaqarpugut tamatta ilaatigut ilai aamma ikinngutigut imaassinnaapput sanngiiffeqartut arlaatigut takusinnaanngisatsinnik. Tassa taakkuupput massakkut upalingaarsimanermut tunngatillugu sukaterinerit Nuummi, Nuummiinnaq. Tassa inuit qulit sinnerlugit ataatsimuussanngillat illup iluani silami. Imaluunniit ukuani aaqqissuussani aalajangersimasuni. Aamma ullorminngaanniit ullormut, tassa ullumikkuminngaanniit sapaatip akunneri pingasut siumut taamaassooq. Nuuk Centeri, tapariartarfiit, imerniartarfiit, timersortarfiit, timigissartarfiit, Nuummiitsit matineqassapput. Neriniartarfinni, caféni, tassani najoqqaaneq inertequtaalerpoq. Taakkua periarfissaqarput avammut tassa tuniniaassallutik take away Amerikkarmiutut Paamiormiutullu. Taakkua taamaaliorsinnaapput aamma inertequtinngorpoq uani Nuummiit illoqarfinni allanik nammineq angallatit atorlugit ingerlaarneq nunaqarfinnulluunniit inertequtaavoq, innersuussutaanngilaq, inertequtaavoq. Taavali ilinniarfiit namminersortut aamma pisortat ingerlataat paaqqinnittarfiit taakkua matissapput. Kisiannili upalingaarsimanermut sulisut eqqarsaatigalugit immikkut ittumik aaqqissuisoqassooq meeraat taakkua paarineqarsinnaanissaannut tunngatillugu. Nalinginnaasunik nioqqutissanik nioqquteqartartut pisiniarfiit ammassapput, kisianni tassani ersarissumik aamma oqariartuutigineqarpoq, piumasarineqarpoq inoqatigut tassa 2 meterit missaanni ungasissoqarluta nikittartussaassuugut. Tassa taakkua ullumikkumiit sisamaniit atuutilissapput. Sinneri illoqarfiit nunaqarfiillu nunatsinni ippassakkunni upalingaarsimanermut tunngatillugu oqariartuutiginikuusagut qanoq iliuuseqartassasut taakkua tassa allanngunngillat. Kisiannili oqaqqissuunga timmisartuussineq Nuummut, Nuummiit avammut aamma unippoq. Taamaattorli immikkut ittumik susoqarsatillugu tassani avammut ingerlaarsinnaaneq ammavoq. Tassa imaappoq upalingaarsimanermut suliaqartartut nakorsaasinnaapput allallu taakkua aqqutit ammatinneqartagussapput aammalu peqqiitsit avalaanneqassappata tassani ammallutik. Una pisoq naatsorsuutigisatsinninngaanniit sukkanerusumik maani massakkut apuussimavoq. Taanna nakorsaanip saqqummiussinnaassavaa. Kisianni massakkut Nuuk avammut matuvoq, ualerut sisamaninngaanniit matuvoq. Qujanaq. Hinnarik tassani ersarissaalaassooq. Ja. Så vil jeg forklare lidt om, Sujaalaassaanga, susoqarsimanerannut nassuiaalaassaanga. Tassa takusimasarput maanna nutaamik tunillatsittoqarsimavoq, kisianni ajornartorsiutaalaartoq uani tassaavoq Tassa ammannginnami sumi taanna tunillanneqarsimanersoq paasiuminaakkami. Tassa isumaqarpoq maannakkut pissutsit imaattut siammartoqarsimanissaa peqatarsimasinnaasoq. Tassalu tuniluuttoqarnissaa Nuummi pinaveersaartinniarlugu. Taava maannakkut taamatut periutissat massakkut aallartippagut. Kisianni eqqaamassavarsi ima tuniluuttoqanngilaq maannakkut Nuummi. Manna upalungaarsimaniarneq pillugu taamatut iliuuseqarpugut pinngitsoortitsiniarluta. Tassalu maannakkut tunillatsissimasup aappaa pisimavoq Ilisimatusarfiit akornanni. Tassalu imaappoq pingaaruteqarpoq kikkut tamarmik Ilisimatusarfimmiissimasut sapaatip akunnerani kingullerni eqqumaffigisariaqaraat immikkut arlaannik nappaalalissagaluarunik eqqumaffigisariaqassavaat, taavalu saaffiginnissapput tamakkua napparsimaveqarfimmut. Tassa maannakkut testerineq ingerlapparput, nassaariniarsarivagut tunillatsissimassappata tunillatsissimasut tamaasa nassaariniarsaraagut. Tassa imatut isumaqarpoq maannakkut tusagarsi fjernsynikkut tusakkassinnut attuumassuteqanngillat. Tassa suli pakkersimaarsinnaanissaa ilimagaarput. Aammalu periarfissarissaarpugut. Periarfissarissaartorujussuuvugut pakkersimaneqarnissaanut iliuuseqarnissamut. Pissutigalugu taamatut siusinaartumik taamatut iliuuseqaleratta, tassa tuniluuttoqarnerani takusaqannginnatta suli. Taamaammat upperaarput unitsissinnaallugu Nuuk tamaat eqqorneqartinnagu. Kisianni tassa kikkut tamarmik piumasaqaatigissavarput, kikkut tamarmik maannakkut malittarisassat tunaartarissagaat piumasaqaatigissavarput. Taavalu Nuup avataani tamakkua pissutsinik eqqarsaatigalugu attuumassuteqanngikkaluartut, taamaattoq pingaaruteqarpoq sissuernissaq aammalu makkua malittarisassat innersuussutit tunniunneqarsimasut Nuup avataani aamma malinneqartariaqassapput. Tassa sapaatip akunnera kingulleq angerlagaasorpassuupput Danmarkiminngaanniit nunatsinnut. Ilinniarfinninngaanniit aammalu efterskoleninngaanniit. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq taakkua inuit, taakkua malittarisassat innersuussutillu tunaartarilluassagaat, luinnassagaat. Pissutigalugu maannakkut Nuummi pissutsit imaalermata taanna aamma peqatarsinnaammat illoqarfinni allani. Tamannalu tassa pinaveersaartittariaqarparput. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq ilissi Nuup avataaniittusi tamassi silatusaartumik eqqarsaatigisariaqarparsi tassa Nuummi pisoqaratarsinnaanera. Tassa Nuup avataani testerisarsimavugut kisianni suli nassaarsimanngilagut suli, taamaattoq ernumassutigilaarpagut tikerartut avataaniit, ingammik taakkua inuusuttut ilinniartut angerlarsimasut tusarsimagatsigu aamma taakkua tassa malittarisassanut tunaartarinninnerat tusarsimagatsigu. Taamaammat angajoqqaat peqqussavagut isumannaaqqiullugu malittarisassat innersuussutillu malinneqassasut. Qujanaq. Og Bjørn fra politiet også. Politiini suli tassa ataqatigiissaarineq ingerlapparput oqartussat akornanni, taamaammat tassa aamma ukkitaraarput Nuuk ingammik aamma illoqarfinni soorunami tassa ulloq unnuarlu Tassa politiit upalungaarsimanissaat pingaartitaraarput, taamaammat politeeqarpoq, tassa nalinginnarmik politeeqarpugut, aamma pilersaarusioreerpugut, susoqassagaluarpat, politiini napparsimasoqassagaluarpat aamma tamanna piareersimaffigaarput. Tamatuma saniatigut oqaluttuarisinnaavara soorlu Naalakkersuisut siulittaasuat oqartoq. Maannakkut oqartugarput tassaanngilaq imatut, inussiarnersumik innersuussutaanngillat Nuummiit avataanut aallarnissaq inerteqqutaavoq Nuuk qimannissaa massakkut. Soorunami imaat aalisariartoqarsinnaavoq, aqissiliartoqarsinnaavoq ajornartorsaqanngilaq, kisianni angerlaannassaasi Nuummut uteqqittassaasi. Tassa kommissionimi katersuuteqqissaagut, inatsisinut tunngasut, tunilunnermut inatsisinut tunngasut misissoqqissallugit, taakkulu malittarineqanngippata taava suli sakkortunerusumik iliuuseqarsinnaanermut pisinnaatitaanissatsinnut. Tassa uani nakorsaaneq ersarissareerpaa qanittut massakkut inissisimasugut ersarinnerusumik. Aamma oqaatigeqqissavara uippakajaassanngilagut. Aap, massakkut marluk maani nunatsinni Nuummi taamatut eqqugaapput. Ersarissarpaali aamma sinerissami sillimassuugut. Uani nappaat nualluut siammannginnissaa eqqarsaatigalugu. Taamaammat ullut kingulliit innersuussaqattaartarnikuuvugut eqqiluisaarnermut tunngassuteqartut, inuit eqitaarnissaannut tunngasut, napparsimagutta nuakkutta qanoq iliussuugut, angerlarsimaannassuugut, tamakkorpassuit kaammattuutigerusunnaqaat aamma piumasarineqartariaqarpoq, tamatta taakkua maleqqissaassagigut. Kaammattuutigiinnarnagit piumasaralugit. Immitsinnut taamatut piumaffigisariaqarpugut, kammalaatigut, ikinngutigut, utoqqartagut eqqarsaatersuutigalugit. Inuiattut tamatta maani massakkut akisussaavugut una qanittut siammapiloorsinnaanissaannut tunngatillugu pinaveersaartissagipput. Tamatta akisussaavugut tassani. Taamaammat iliuserisassat ataasiakkaarluta qanoq iliuuseqarsinnaanerluta eqqarsaatigilluartariaqarpugut. Pisortat innersuussutai iluunngarlunga tamassinnut oqaatigerusuppara malissigit. Takoreerparput nunani allani qanoq siammapiloortigisimanersoq. Maanilu aqissinnaanerisimavarput ineqarfiit 74 taamatut aggulunneqarnikuugatta. Kisianni arlaata nunaqarfimmiit illoqarfimmut, imaluunniit illoqarfimmiit nunaqarfimmut, illoqarfiillu illoqarfiillu akornanni innersuussutut sakkortuumik innersuussutigineqartut ullut kingullerni malunngikkunikkit siammarneq qanitsoorukasiissoq. Taamaammat oqaqqissuunga iluunngarlunga malissigit nuannariinnarlugu oqariartuutigineqanngillat aamma oqartoqassanngilaq uanga eqqugaanavianngilanga. Naluarput tamatta. Kisianni oqarusuppunga tamavissi eqqarsaatigeqaassi. Aamma tamaviaaqaanga aamma upalingaarsimanermut sulisut, peqqinnissaqarfimmut sulisut, allarpassuillu maani inuit sulisut tamavimmik eqqarsaatigeqaakka. Tamaviaarlutik siammatsaalinissaannut tunngatillugu suliaqartut. Meerartagut eqqarsaatigalugit, inuusuttortagut eqqarsaatigalugit, utoqqartagut, sanngiitsertagut eqqarsaatigalugit, inuttut ataasiakkaatut iliuserisagut eqqarsarlugutta alloriassuugut. Uagut eqqarsarlugutta siammarnissaa annikinnerpaaffiamiitissinnaassavarput. Kisianni uagut inuttut ataasiakkaatut akisussaaffipput apeqqutaaginnarpoq. Iluunngarlunga oqaqqissuunga malissigit pisortat innersuussutaat. Aamma uummatisi naalaarluarsigit. Ilissi timisi imminut malugisinnaasarpasi peqqiilaarissi allatigullu taava akilerinnaveersaaritsi. Qujanaq. Anne Maria. Una erseqqissumik sumi paasinngitsooriga tassa massakkut meeqqerivit ullumi sisamat tussapput. Meeqqatuarfiit aamma tunissaat Nuummissiuarpa angallannermi, taakku iluamik paasinngitsoorput? Tassa imatut naatsumik oqaatigissavara. Nuummi, Nuuk matuvoq, suna tamaviisa sukaterpagut, Nuummi ilinniarfiit, tassa aamma atuarfiit matussapput ualerup sisamanut. Siuarpoq. Taavali aamma oqaatigissavara tassa sinerissamiittut eqqarsaatigalugit, sinerissami ippassakkunni taanikuusagut inuit 100 ataatsimoorsinnaanerat allallu ila sinnerlugit taakku pinerisartinneqassapput aammalu imerniartarfiit, neriniartarfiit tassani qatserisartut inimut ataatsimut qanoq inuit amerlatigissaannik aalajangiisimanerat taanna affaannanngortinneqartoq innersuussutigineqarpoq taakkua aamma maleqqissaassagaat. Aamma oqassuunga innersuussutigiinnarnagu malissigit pingaaruteqarpoq massakkut una sukkanerpaamik siammarnissaat pinaveersaartissagutsigit taava tamatta iliuuseqartariaqarpugut. Bussinut tunngatillugu issiaviit, issiavigineqartut taakkua aamma sippornagit ulikkaavillugit bussit ulikkaarnagit taakkua ingerlatissapput. Angallannerit tassa oqaqqissuunga nunatsinnut tassa tallimanngorpat unnuaqeqqanut aamma taanna oqariartuutigereerpara. Unnuaqeqqanut tallimanngorpat timmisartuussineq tamaat unissooq soorunami upalingaarsimanermut tunngassuteqartut allallu taakkua ingerlaarsinnaanissaat, paarlakarsinnaanissaat taanna ammaffigineqarpoq. Aamma Islandimiit nunatta kangianut tassa attaviit matupput. Illoqarfiit nunaqarfiillu, illoqarfiillu akornanni angallannerit aamma tamarmik tallimanngorpat unnuaqeqqanut matussapput. Saniatigut atoruffeqarfinnut tunngasut taakkua aamma tallimanngorpat ualikkut sisamat tassami matereerpata atoruffiit unissapput ullut 14-it ataasinngornerminngaanniit aallarnerfigalugu. Tassa sinerissami kisianni maani Nuummi aatsaat taakkartereerpakka suna tamaat ualerup sisamaninngaanniit unissapput. Taamaattorli pisiniarfiit taakkua nalinginnaasumik nioqquteqartut ammassapput. Kisianni aamma pisiniarfiit iluanni ungassissarput ataqqillugu tassani iseraangatta iliuuseqartassuugut. Taanna ersarissarusuppara aamma oqaqqissuugut uippakajaassanngilagut nioqqutissanik pajuttorneqartarnissarput allatigullu tamanna qulakkeerneqareerpoq upalingaarsimanermut tunngatillugu suliaqartut aamma tamakkua piareersarnikuuaat. Nioqqutissat tassa uani nalinginnaasumik niuerniaat eqqissillutik taakkua ingerlaarujussuupput. Ila pisiniarfimmi aamma sulisut eqqarsaatersuutigisariaqarpagut allatigullu. Eqqissilluta, toqqissilluta niuerniartarumaarpugut. Qujanaq. Nakorsaanermut, una tunillatsissimasoq angalanngikkaluarluni Nuummiiginnaraluarluni tunillatsissimavoq. Taamatut paasineqartariaqarpa, qanoq ililluni tunillatsissimanersoq qularigassiuk. Tassa epidemiimik aallartittoqariaannaavoq mianersoqqissaanngikkutta. Tassa naluarput taanna kingulleq qanoq ililluni tunillatsissimanersoq, taanna nunatta avataaniissimavoq, kisianni sivitsorpoq kingullermik, taamaammat tassa tamanna pissutigalugu pasitsaateqqavarput tuniluuttoqarsimasoq Nuummi inuuttaasut akornanni, taamaammat una oqartugut maanna tamassa sakkussat tamaasa atorlugit tuniluutitsinaveersaartariaqarpugut. Tassa kisianni periarfissaavoq suli siammaattoqarsimannginnera. Aa, politimesteri. Inuusuttuaraatillit, inuusuttuararpassuit tikeraarnikuupput. Angajoqqaavisa angerlarsimatikkuminaatsittorujussuuaa, politiit aqqusinermiinnerulissappat? Tassa siullermik ilimagaara maannakkut taamatut ila Naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit taama sakkortutigisumik piumaffigineqaratta tassa angajoqqaat inuusuttullu namminneq angerlarsimanissartik akisussaaffigissavaat tikeqqammiguni ullut 14-it kikkut tamarmik Kalaallit Nunaanniittut taamatut piumasaqarfigineqarput. Tassa imaappoq illoqarfimmi angalaartassaagut soorlu pisarnitsitut, politiitut, takusaqaruttalu pisussaanngitsumik iliuuseqartuartut taava inuit attaveqarfigissavagut soorunami. Apeqqutissarpassuaqaraluarpunga kisianni Nuuk qimanneqassanngippat taava tassa nuna tallimanngorpaminngaanniit imaattoq nunarput qimanneqarnissaa aamma inerteqqutaalertussaavoq. Tassa Nuumminngaanniit Danmarkiliartoqarsinnaava tallimanngornerup tungaanut unnuap qeqqanut. Aamma qanoq anisariaqartut tamakkua turistit, tamakkua qanoq aninissaminnut periarfissaqarpaat, aammalu kalaallit tikinnissaminnut ima periarfissaqarpaat. Qanoq tamakkua apuunnissaat qulakkeerneqarsimava? Naatsimik oqaatigissavarput. Angallanneq ualeru sisamaniit matussooq Nuummiit. Tassa Nuummiit matussooq. Nuumminngaanniit Qallunaat Nunaannukarsinnaanngilanga, upalingaarsimanermut assigiinngitsunik pingaarutilimmik suliaqartartiginngikkiga paarlattarliit taakkua. Tassa matuvoq. Kisianni Ililiarmiit, Upernavimmiit, Avannaamiit, Kujataamiit arlaatigullu Maniitsormiit Danmarkiliarusukkunik tallimanngorpat tungaanut, unnuap qeqqata tungaanut tassani periarfiivoq. Kisiannili aamma ersarissaqqissavarput aatsaat pingaarutilinnik pisassaqarpata tassani angallannerit tassa ingerlaarsinnaassapput. Feriarnermut tunngatillugu allallu pingaartutut isigineqarneq ajorput. Taamaammat uani pingaarutilinnik tunngatillugu ingerlaarnerit taakku pisinnaasarput. Kisianni aamma oqaqqissuunga qujanartumik innuttaasut amerlanerpaarpaartaat maani nunatsinni malissimavaat, Air Greenlandikkunni angallannerit tassa timmisartut ilaasoqarneri nungungajapput. Taanna ersarissaatigissavarput. Takornariaqarnermut tunngatillugu maaniippata taava oqaatigissavarput tassa Nuummiit avammut ualeru sisamani matussooq. Tassa. Arlaata ilassaqassappat Henrik, takanna. Og så vil der selvfølgelig Tassa aamma apeqquteqarpoq suli akissutisisinnaanngisatsinnik aammalu tamakkua aaqqinniarumaarpagut piffissap ingerlanerani. Kisianni tassa ersarippoq avataaninngaanniit isigissagaanni imaat tunuliunnissaq eqqarsaatigaluni tassa Nuuk qimappassuk tassa uteqqissanngillat. Soorunami tamakkua arlaatigut pisariaqartitsivissumik anisariaqartut tamakkua aaqqissuussivigiumaarpagut kisianni qaqugu qanorlu tamakkua pilersaarusiarfiginikuunngikkallarpagut. Makkumi, hvad med de Massakkut inuit qulit sinnerlugit ataatsimoqqusaajunnaarput, taamatut inassuteqarpusi. Kisianni suliffeqarfiit eqqarsaatigaanni ilaanni soorlu allaffimmi qulit sinnerlugit sulipput. Taakku eqqarsaatigalugit arlaatigut aamma sukaterisoqarpa? Sukaterineq taakkununnga atuuppa? Naatsimik oqaatigissavarput innersuussutaanngillat. Piumasaqaataavoq massakkut Nuummi inuit qulit sinnerlugit katerissanngillat ualeruminngaanniit ineeqqami ataatsimi imaluunniit allaffimmi allatigullu soorlu taamatut. Tassa tamakkua maani Nuummi atuutilissapput. Aamma sulisitsisut namminersortut ataasiakkaat soorunami sulisiminnut tunngatillugu ersarissumik qanoq malittarisassat malinneqassanersut taakkua aaqqissuussaqqaarpaat. Kisiannili qitiuvoq uani siammatsaalinneqarnissaa una pisoq. Maani naluarput arlallit tunillatsissimanersut allatigullu. Taamaammat siammatsaalinneqarnissaat eqqarsaatersuutigalugu sulisitsisut namminersortut allallu taakkua inuit qulit sinnerinnginnissaat piumasaqaataavoq. Ila innersuussutaannaanngilaq, tassa inertequtaavoq. Ualu sisamaninngaanniit atigitilissooq. I forhold til den her Taanna tunillanneqarsimasoq eqqarsaatigalugu tassa ilimagisarsi naapertorlugu tunillanneqarsimanera takuneqarsinnaanngilaq, taamaalilluni arlaannik attaveqarfigisimasai ima misissuivigisimavisigit qanoq innersut? Politiit ikiorpaatigut. Tamakkuninnga tunngasunik ikiorpaatigut. Aamma politiit nangaanngivillutik nukissat tamaasa, periarfissat tamaasa neqeroorutigisimavaat paasissutissanik katersiniarnitsinni ikiuukkumallutik. Tassa attaveqartitilereerpusi, aap. Tassa qujanartumik sakkussat taamaattut makkua eqqartorneqartut. Tassa uagut tassa misissuisarnitsinni atortarpagut periutit tamakkua, taamaammat nutaajunngilaq taamatut periuseq massakkut malinneqartoq. Paasiniaanermi. Taakku aqagu tassa akissutissinissaat massakkut testit taakku tunillatsissimasup attaveqarfiginikuusaanut tassa taakkua aqagu akissutissineqassapput. Massakkut coronamik tunillatsissimasup attaveqarfiginikuusai. Taakkua misissorneqarsimasut paasivara. Tassa taakkua aqagu akissutaa pissavavut. Henrik. Tassa amerlapput maannakkut testikkagut, aammalu suli akissutiffigisimanngisagut, aqagu akissutissanik pissarsiussaavugut. Taavalu aamma ullumikkut timmisartoqannginnera pissutigalugu kingusinnerulassaaq, kisianni tassa tamakkua inuit paasitinneqareerput angerlarsimaannaqqullugit. Tassa maannakkut testertittut, misissortittut taakkua ulorianartorsiunngillat. Tassa nalunngilaat tunillaaseqatarsinnaasut. Maannakkut testertinneqarsimasut qassiuppat? Eqqaamasakka naapertorlugit 44-upput, 44. Aammalu maannakkut tassa inuit aallarsimasut aamma misissorpagut, aallareersimasut Danmarkimi misissortippagut. 44 akissutisimanngitsut, naagga immaqa qulit akissutisimanngitsut kisiisa amigaatigaagut. Tassa inuit 16. Så det vil sige, at det er 16. Jensina, taava. Ilisimatusarfimmi ilinniartut, ilinniartitsisuilu angerlarsimallutik tamarmik mattusimassappat? Nej, det skal de ikke på det her grundlag. Manna tunngavigalugu maannakkut taamaanngilaq, kisianni Ilisimatusarfimmiut eqqaagakkit tassa tassani paasissutigerusukkakku sapaatip akunnerni kingullerni Ilisimatusarfimmiissimasut taakkua napparsimalissagaluarunik taava telefonnummerimut landsbyreqarfiup telefonnummerimut allassimasoq nittartagaani tassunga sianissapput. Tassa paaserusuppara angerlareersimasut tamakku nunani allaninngaanniit immattukkallarsimasullu. Taakkua soorlu immaqa qitiusumik atorfeqartuusut, taakkua karantænersimanngitsut soorlu Namminersorlutik Oqartussaninngaanneersut eqqarsaatigissaanni tamakkua qanoq nalilersortarpisigit suliartussanersut imaluunniit angerlarsimaannassanersut. Vi har i en række sager. Tassa nalilersuereerpugut assersuutini assigiinngitsuni maannakkullu tassa Danmarkimi misissueqqusisimavagut tamanna tunngavigalugu. Tassa tamakkua periataarsinnaasut tassa eqqumaffigaagut. Maannakkullu tassa qaffasinnerpaamik suleqateqarpugut Statens Serum Institutimi arlaatigut iliuuseqarsinnaanerluta allaanerusunik aamma napparsimanngitsut aamma misissussanerlutik kisianni tamanna suli ersarissumik imaat paasinngikkallarparput. Una inuiaqatigiit ernummatigineqarpoq soorlu angalanikoq angerlaruni hjemmekarantænissaa sapaatip akunneri marluk. Kisianni ilaqutaasut anisinnaapput. Taanna nassuialaarsinnaagukku ilaqutaasut taakkua risikoonnginneri. Qujanassagaluarpoq. Taava imaappoq tassa innersuussutigisimagaluarput angerlartut nunani allaninngaanniit immikkuussasut, mattutissasut, aammalu eqqorluinnarpoq tassa soorunami pakkersimaleqarsinnaanngitsoq qanigisaannut tuniluunnissaq kisianni taakkua napparsimasut kisimik taakkua tunillaasinnaanerat annertunerussasoq nalunngilarput. Aamma tassa nalilersuineruvoq suna piviusorsiornerunersoq. Tassa angerlarsimaannartoqarsinnaavoq naak ineqateqaraluarluni. Soorunami pitsaanerussagaluarpoq namminneq immikkut illoqaraluarunik. Aap. Ja. Allanik apeqquteqartoqanngimmat, Ane Marie Naggataaq. Nakorsaanermut uku tunillatsinnikkut taakku marluk qanoq ippat, napparsimamippat, angerlarsimappat, peruluppat? Ajunngilluinnarput, qujanartumik, angerlarsimapput. Tassa Kalaallit Nunaanni napparsimavimmi uninngasoqanngilaq coronamik tunillutsissimasumik. Uninngasoqanngilaq. Tassalu aamma pinngitsoortinnissaa tamanna pingaartipparput. Tassalu massakkut pisussaaffiup naapertorlugu iliuuseqarutta tamanna pinngitsoortissinnaavarput. Naggasiitigissagukka. Til sidst. Tassa maani Nuummi, Nuuk, massakkorpiaq, ullumikkut paasivarput, taamatut covid-19-imik eqqigaasut, marlunngorsimasut, taavalu taanna ullumikkut paasineqartoq naluarput qanoq ittut tunillatsissimanersoq, tassami ungasippallaarsimagami maanga nunatsinnut tikinnerannut, taava taamatut napparsimalernerani. Taamaammat pasitsaanneqarujussuarpoq, tassami pasitsaanneqarpoq innuttaasut akornanni siammarneq pilereersimassasoq. Taamaattorli aamma ersarissumik oqariartuutigissavarput uippakajaassanngilaq. Eqqissilluta immitsinnut naalaassuugut aamma. Peqqikkutta inuit akornannut pinereersaalaassuugut, nakorsaaneqarfimmut normumut sianissuugut, oqarluta imatut misigivunga tassani maligivara, taava tassanngaanniit alloriarnerit pigimaarput. Uani Nuummi ualerup sisamanut atuuttussami aaqqissoorua, aaqqissuussinerit annertuut massakkut qulit sinnerlugit tassani inuttaqarsinnaasuni inertequtaalerput. Illit iluaniippata, silamiippata aaqqissuussinerit taakkua. Aammalu taanna inertequt ullumikkuminngaanniit atuutilertussaavoq, taavalu sapaatip akunneri pingasut siumut. Taavali aamma Nuuk Centeri tapariartarfiit, imerniartarfiit, timersortarfiit, timigissartarfiit maani Nuummi aamma tineqassapput. Inuit neriniartarfinni aamma caféni tassani inissisimanissaat inertequtaalerpoq. Kisianni taakkua avataaninngaanniit noqqaaseqarsinnaavoq nerisassanik pajunneqarluni allatigullu, taanna ajornanngilaq. Take away. Taamatut taanna ajornanngilaq. Taavali aamma inertequtaalerpoq nammineq angallatiminik Nuummiit nunaqarfinnut illoqarfinnut allanut ingerlaarnissaq. Aamma Kapisilinnut atuuppoq. Qeqertarsuatsiaat tungaanut aamma atuuppoq. Inertequtaavoq. Ilinniarfiit tamarmik maani Nuummiittup namminersortut aamma pisortat ingerlataat meeqqeriviit taakkua matussapput ualerup sisamanut. Taamaattorli immikkut ittumik upalungaarsimanermut sulisut eqqarsaatigalugit immikkut ittumik paarsinermut tunngatillugu suliaqartoqassooq. Taavalu nalinginnaasumik nerisassanik nioqqutissanik nioqquteqartartut nalinginnaasumik taakkua pisiniarfiit ammassapput. Kisiannili piumasarineqarpoq tassa sapinngisarput ineqaterput 2 meteri ungasissagipput. Taakkua innersuussitit, ilai innersuussitit aterinnaarnikuupput maani Nuummi massakkut piumasaqaatinngornikuupput. Aamma tassani innuttaasut kaammattuutigissavagut tamarmik tamanna ataqqissagaat. Tassa oqaqqissuunga uagut massakkut qanoq sukkatigisumik siammarnissaanut tunngatillugu pinaveersaartinnissaanut uagut inuttut ataasiakkaatut tassani aalajangiisuussuugut. Eqqiluisaarneq ineqatigullu eqqarsaatigalugit iliuuseqartariaqarpugut. Inuttut ataasiakkaatut imminut salliutinnata kisianni ineqatigut aamma susassaqaqatigiinneq aqqani taamatut eqqarsartariaqarpugut. Taamaalilluta tusagassiortut maanga katersuunnerat naammassivoq. Arlaannik nutaanik nutaarsiassaqarpat kalerriumaarpugut, tassa Nuummi massakkut upalingaarsimanermut tunngatillugu suliaqilassuugut ualerussi sisamaninngaanniit suna tamaat qasukkaamissapput, tassami sukaterneqassapput. Ataatsimut aamma katersortoq. Qujanaq takkussinnaagassi.